Nyob zoo suav dlawg, ntawm no yog nyob rau ntawm lub zog Nab Nple, lub sij hawm no tam sim no yog thaum sawv ntxuv, ces muaj ib co kwv tij puab tub moog ua teb lawm, tsis tshuav cov me nyuam lub caij no tsis yog chiv kawm ntawv ces cov me nyuam puab tseem nyob, tus puav laug puab tsis moog teb muab nyob tsev, ho cov coob cov nam cov txiv cov kwv ua taug laj taug teb ces puab tub moog ua teb tag lawm. Tus dlej no puab tuam pem roob lug ces yog ib tug dlej huv, yeej yog tuam lug rau ntawm no tau haus, yus coj mus cug coj mus ua zaub ua mov noj. Suav dlawg ntawm lub zog no yeej yog haus tus dlej no. Tub qhov kws tsis zoo mas yog tus dlej no puab tsis kaw tsis tau ces puab cia nws lug taag le ces tus dlej no nws kuj lug nyab rau ntawm lub zog no, muaj pas av tej ces muaj npua muaj twm tej ces twm hab npua lug tsuj tsuj lug tsau tej ces kuj ua rau qhov kws muaj pas av le. Ces puab tus dlej no puab kaw tsis tau ces cia lug taag le. Ces qhov ntawd yog qhov kws tsis zoo xwb. Tus ntxhais no nws tuaj zus zeb, nws tsis mus teb nws nyob tsev zus cov yau ces nws tuaj zus me ntsis cov pob kws no coj mus ua npua qhauv, muab hau cia ces ib chim tsaus ntuj txhaj le tau pub npua rau thaum yav tsaus ntuj. Tus nam tais no tseem tab tom huv txua huv hlau, yuav mus nthuav nroj yuav mus ua teb. Ob tug kuj muaj ib tug poob kws. Hmoob lub neej ces nyob qhov twg los yug qab yug npua coob coob xws li mej pum no, muaj qab muaj me nyuam qab me nyuam npua dlha rub qhov vog qab vaj tsib taug. Ntawm no yog ib lub tshuab luam nplej, es no puab kuj tsis tuav cug lawm, Ces puab muab cov tshuab nuav lug luam nplej lawm xwb. Nws yog ib lub tshuab me me tab sis kuj luam tau txaus noj hab rua tas tsi yog luam coj mus muag, luam noj xwb ces luam seev puav lug noj xwb ces lub tshuab no yeej luam tau nplej coj lug noj lawm. Tshuab luam nplej no yog puav leej yog Suav le xwb, tuaj Suav teb tuaj xwb. Ces tag tag mas yog lub tshuab, yog ib lub tshuab puab muab ua ib lub cia laij teb, tab sis puab muab hoj lug ua ib lub tshuab luam nplej. Ces puab kuj ua tau ob peb yaam, tag tag mas yog lub taub hau tsheb, puab coj mus laij teb le ntawd, ua laij laj le ntawd, tab sis mas no puab ho muab ua ib lub tshuab luam nplej ces cov kwv tij no puab luam seev puav lug noj xwb ces muab lub tshuab no lug luam xwb puab ho tsis tuav cug lawm. Lub caij no twb yog rov qaab rau yaav tsaus ntuj lawm, ces cov ntxhais Moob nyob tsev no tsis mus ua teb ces puab nwg tub tuaj pub npua thaum yaav tsaus ntuj. Kuv luag kuv tsheb. No twb yog thaum yaav tsaus ntuj lawm ces cov yawm yij cov muam puab tub lug teb lug lawm, puab tub rov qaab lug tsev yuav tsaus ntuj lawm ces puab tub tag tag mas tub noj peb caug taag ces puab tub tua ncuav, puab tub ua peb caug taag tau ob hli lug lawm. Nuav yog lub peb hlis ntuj lawm ces puab tub noj peb caug taag thaum lub 12 hlis lug taag lawm, tab sis puab tau kuv lug txug ces ho tuav peb lub ncuav rau kuv noj no ces puab lug teb lug ces puab ho cub mov lug tua ncuav rau thaum yaav tsaus ntuj no. Ces kuj qhov no kuj yog ib qho kws cov nplej tseem tseem nplej Moob tag tag hab tuav le kws ib txwm Moob Suav qhov dlawg tuav tau ntau tam lug lawm, yeej tuav le no noj, ces kuj yog ib qho kws qaab kawg. No tsaus ntuj na tsis pom lawm. Pov roog yuav pom. No tsaus ntuj na tsis pom lawm. Pov ib txhiab pov loj yog. Tuav ib dlaab xwb tab sis tuav tau ib nyuag cov yuav ntau kawg hab os. Ces thaum tuav tau lawm ces puab muab ua tej lub tej lub ces muab nplooj tsawb lug qhwv cia txhaj tau noj ntev hnub. Tsis li ntawd los cia li noj li nuav, tam sim no puab tuav tau suv suv no ces cia li noj Qaab kawg tsis tas yuav muab ci lossis muab pem thaj lug ntsws los le caag cia li noj xwb, suav qhov so qaab heev li. Ntiav, Ntiav, tsij mus coj tus ntawd mus haus dej no. Xwb, Xwb, coj tus tub no mus haus dej no, mus haus dej no. Koj hlob lawm, koj tsij coj tus no mus haus dej no ha. Ib tug ib lub no. Tej txhais tawv dav tib puas. Nyob saib koj rov qab lug no mas koj ib. Hnub no cov kwv tij hab cov muam cov yawm yim puab ho tsis moog teb, ces puab ho muab tus npua no tua noj no, ces tua khi hlua rua tus yawm yij hab tus muam ntawm kuv lug nyob ntawm nuav, kuv lug su rua ntawm ob tug tsev no. Ces tau ntev ntev lawm ces kuv lug txug hab no ces muab tus npua no tua khi hlua rua ob tug. Tau ntev ntev xyoo mam sib ntsib zaj hab ces khi txuj hlua rua ob tug, ob tug kuj laug laug lawm hab ces tau ntev ntev tsis tau sib ntsib lawm ces lug txug ib zaj ces muab tus npua no khi tua lug noj ib pluag hab khi ib txuj hlua rua tus muam hab tus yawm yij. Tsis muaj tshav ntuj na. Tseem thaij mog. Puab muab tus npua plhov plhov tau taag lawm ces puab yuav muab nqaa rau sau lub tsheb, lub dlaab tsheb no, coj mus tseev rau tom ntug dlej txhaj li yooj yim tseev no, txhaj li huv no ces puab tseem yuav nqaa rau sau no coj mus tseev rau tom ntug dlej. Tas koj coj los ua dab tsi na, ces koj coj los tsom lawv. Tsom lawv xwb tiag. Muab tus nyuam npua tua tau tav, ua tau zaub mov tav lawm ces ho hu cov kwv tij, cov kev txwj laug nyob ntawm lub zog nuav tuaj nrug noj ib pluag hab tuaj txhawb ntaub noj ntawv haus, tuaj khi ib txuj hlua rua tus yawm yij hab tus muam ob tug. No kuv thiab tas cia, neeg no niam qaub niam qaub xyoo, qaub hnub qaub nyoog kuv thiab niam qaub niam qaub xyoo. Cia nws yuav nam nqaim nyob saum ntab hov cov nyob li kab, nam nqaim nyob saum teeg hov cov nyob li teeg. Yuav noj yuav haus los nrhiav tub nrhiav ki, los nrhiav txam nrhiav xyawg, nrhiav cub nrhiav taw, los nrhiav txij nrhiav nkawm. Hnub no nrug zoo hnub zoo nyoog, nim no peb vaaj peb tsev muab peb suav dlawg dlaab los xwm so xwm los yeej yeej suav dlawg. Hov kuv daj nws muab nam ntsaj nam txhuv coj leeg tua, kuv vaaj tsaab peb xyooj tsaab xwm li suav dlawg tuaj khi ib txuj hlua tuav pov hwm peb tuaj thab nws qhauv naj qhauv xyoo, kom nws rov lug nrhav huv vaaj huv tsev txhob mus nrhav mab nrhav suav. Nyob rau peb toj sab no ces puab kuj Ua ib pluas no ces puab kuj tsis rau dlaab tsi ntau, rau nyuag qhav nyuag dlog me ntsis, hab ua laj me ntsis li no kuj xwb, kuj ua yooj yim xwb, tab sis noj qaab kawg kiag li. Peb noj noj mov lug xaus li no, ces daim video thib ob kuv lug tso tseg li no, ces peb ho toj saib daim video thib peb moog. Yog mej cov kws nyiam no los ho caum kuv peb saib daim thib peb moog na. Nyob zoo mej suav dlawg, peb ho mam sib ntsib dua daim video thib peb moog na.